Ac erbyn i Orpheus orffan canu y delyn, mi roedd Hades wedi penderfynu y Cai Eurodici fynd yn ôl hefo Orpheus i wlad byw. Ond, os wyt ti'n mynd â hi nôl hefo ti, paid ac edrych yn ôl arni nes wyt ti wedi mynd drwy'r porth yn ôl i dir y byw. Iawn, medda Orpheus. Yn sydyn dyma Eurydici'n ymddangos o'i flaen o, yn blws ac yn gariadus fel y gybir i oed. Dyma nhw'n gafal llaw, a dyma Orpheus yn mynd gyntaf. A dyma nhw'n cerdded ar hyd y llwybr. A dyma nhw'n gweld golau y pen draw lle oedd y porth. A dyma Orpheus yn dweud, sbïa golau! A mi gollodd hi yr ail waith. A tro hyn, dyna ddim dod yn ôl. Mi ath Orpheus yn ôl drwy'r porth, a'r hen gyd tri pen yn sgyrnygu arno. Ond oedd gen Orpheus mor galon i gan ei delyn hyd yn oed. Wedi o moch, oedd gael moch gan o sa'r cyn i frathu fo. Mi ath ono. A mi fuodd Orpheus wedyn yn drist iawn ar ben mynydd, fatha mae lot ohonyn nhw'n mynd i ben mynydd. A fuodd o ddim yn canu delyn ar ôl hynny. Ac mi roedd yr byd yn wacach oherwydd hynny. Jolly ydy'r grig nes. Pella da ni'n teithio, y mwyaf ydy'r dyheuad i ddod adre. A beth sydd wedi taro fi tro ar ôl tro wrth siarad neu grando o un astronaut dwi wedi gyfarfod, Fred Hayes, oedd un o'r astronauts ar Apollo 13. Ond yna chi stori o honna, de. A maen nhw gyd yn deud yr un peth, tywyllwch llethol a'r belan hardd yma da ni'n byw â ni. Y pella da ni'n teithio, y mwyaf i'r dyheuad i ddod adra. A mae hynna'n wir yn ysbrydol, dwi'n meddwl, hefyd. Chod, mae pobl yn trio dweud bod na, da chi unau'n grefyddol neu'n gwyddonol, ond dyna ddim yn wir. Mae'r ddau yn mynd llaw yn llaw. Dwy ochr yr un giniwg dyn nhw.